Fir ons och e flotte sportlechen Dag hei vir am Frankräich zu Mirecourt um Circuit Ideal Kart France an dat mat verschidde Lëtzebuerger Kartpiloten a mam Proprietär vun der Pist, dem Franck Cancelli. Franck Cancelli wunnt zënter etleche Joer hei zu Lëtzebuerg, ass Proprietär vun der Kartpist am Frankräich zu Juvincourt-Mirecourt an zënter 35 Joer als fréiere Pilot professionell am Kartsport ënnerwee. Aujourd'hui, je vis de ma passion. Ma passion m'a emmené euh, à devenir euh, propriétaire d'une piste de karting euh, à Juvincourt, Mirecourt, située pas bien loin de Épinal. J'ai toujours ma société Ideal Kart au Luxembourg et aujourd'hui ma deuxième société qui est de Ideal Kart France. Voilà. Euh, après plusieurs années d'avoir pratiqué le karting, j'ai fini par euh, devenir professionnel et puis aujourd'hui je suis très heureux de d'être devenu propriétaire de, de cette piste de, de kart. De Franck Cancelli kann sech säi Liewen och net méi ouni Karting virstellen. Après plusieurs années donc euh, d'expérience, je suis devenu euh, motoriste, préparation moteur, mise au point châssis, coaching. J'ai eu la chance de d'avoir aujourd'hui euh, plusieurs pilotes qui ont été euh, pilotes de Formule 1, comme Jenson Button, Jérôme D'Ambrosio, Lorenz Vanthoor, Jaminet et. Peut-être bientôt un autre pilote qui sera un pilote de Formule 1, euh, Oscar Piastri, un Australien. Nei Projeten stinn och bei him um Programm. Aujourd'hui, j'ai perfectionné euh, la piste de karting afin de espérer d'avoir des championnats d'Europe. Nous sommes très heureux d'avoir euh, eu la participation des championnats d'Allemagne de supermotard puisque aussi nous faisons euh, la piste est homologuée euh, FFM et donc euh, les Allemands sont venus euh, pour 2021 faire une compétition de moto nationale au niveau national. Et nous avons nous accueillons aussi les championnats de France euh, de supermotard. Donc on peut participer karting et supermotard. Och emol eng nei Idee fir op der Pist vu Mirecourt ze fueren. Nous sommes très heureux aujourd'hui d'accueillir euh, le championnat Grand Est et, et par un nouveau événement, c'est que nous avons une compétition euh, dans le sens euh, anti-horaire. Cette idée est venue de ma femme, Séverine, qui un jour euh, a voulu faire du kart et, et puis il a pris son karting et elle a tourné dans le sens contraire. Et voilà, l'histoire euh, d'aujourd'hui, l'anti-horaire, euh, c'est une idée de ma femme. De Franck Cancelli ass och houfreg, d'Vergréisserung vum ganze Site, déi schonn an Aarbecht ass, ze presentéieren. Aujourd'hui, nous sommes très heureux parce que Juvincourt euh, deviendra un pôle mécanique. L'ancien propriétaire de la piste de karting à qui j'ai racheté, Damien Levorator, est en train de construire une piste de 3 km 800 où il pourra y avoir des participations de voitures et motos de grosses cylindrées euh, jusque voir la F2, F3, F4 et peut-être en espérant des motos GP. Mir konnten och e klengen Interview mat engem Nowuess-Kartpilot maachen, deen ënnert de Fittichen vum Franck Cancelli steet. Fir d'éischt de Papp. Jo, dat war duerch Zoufall. 2014 ware mer eng Kéier op Marienburg eng kleng Griich Course kucke vum Kart an do war hien och do. Hie war mat enger Lëtzebuerger Plack do. Do hunn ech mer geduecht, ma jo, et ass jo een zu Lëtzebuerg dann, deen dat huet, da gi mer deem mol froen. ob mer kënnen do vläicht ënnerkommen. Mir si virdrun ëmmer zu Monnerech Locatiounskaart gefuer an dat huet en gemaach vun 11 Joer un an du hu mer mat 14 Joer gemengt, do kinnt een awer mol eng Kéier eppes aneschters maachen a vläicht selwer. Mee ech hätt mer awer net geduecht, datt et esou komplizéiert wier. An elo de Kartpilot selwer, de Moritz Kohl. Also ech gesinn dat méi aus der Vue vun engem Fuerer. Natierlech hues de vill Klengegkeeten hei um Kart, mee vum Fuerspaass hier ass, also et gëtt net méi wéi dat do. An jo, natierlech si vill kleng Saachen do, wéi d'Bremsen, wéi de Moto, alles ass zimlech sensibel. An deier, mee am Endeffekt ass et e rise Spaass an fir mech ass et en Hobby an jo. Fir mech war et ëmmer Monnerech, ech hunn do ugefaang Karten ze fueren an déi Piste huet mär super gefall an elo wou se och de Macadam an alles frësch gemaach hunn, mécht déi richteg Spaass an ech ech wär voll dofir wann ee giff do nach eng kleng Course fueren. A gesäit de Circuit Ideal Kart France zu Mirecourt esou. Also et ass praktesch eng Kéier e ganz anere Circuit, huet een d'Gefill. Et muss ee sech fir d'éischt erëmfannen, et muss een eng Kéier ganz aner Points de corde fannen. An jo, fir een Dag ass et zimmlech schnell. Wa mar Course ass, fir een Dag Training gëtt dat komplizéiert.